Ийе, мен ам бо 2021 чылда бо «Ак баштыгларның алдын үжези» деп кара шагда-ла харын үе-дүптен шыгжап келген үжемни үлежиңер деп, аныяк өскенге, өөреникчилерге, ада-иелерге, башкыларга болгаш харын ам өске-даа черле мындыг бистиң бо тыва чоннуң чаңчылдарын сагып болгаш ону ажыглап, хереглеп чоруур кижилерге бичии-даа болза дуза болзун деп бодааш, ам бо номну болза чырыкче үндүрген мындыг кижи мен. Ам ынчангаш бо мынчаар дең бол ам, бо хамык-ла бо техника, бүгү чүве сайзыраан мындыг эки үеде Национал школа хөгжүдер институттуң удуртукчузу Елена Мандаң-ооловнаның дилээни-биле чугаалашканывыс соонда, ам черле бо-ла бүгү чүвени арттырып көрээлиңер. Ам черле силер черле бо мынчаан чугаалап берип көрүңер деп дилээ-биле, ам бо бүгүнү болза мынчаар ам күүседир деп бодай бергеш, ам мону ам чугаалап эгелеп турарым бо-дур ийин. Ынчаарга ам мен ам бо номда-даа болза харын ам эгезинден тура, бо номнуң эге сөзүн болза ам Тываның улустуң чогаалчызы Куулар Черлиг-оол Чашкынмаевич бижип каан. А ооң ол бижип каан үнелээли черле хөлчок-даа улуг бооп турар. Тыва улустуң ынчанмас деп хоруглуг ужурларының доңун чежип турар бо башкы деп мени ындыг үнелелди болза берген. Ам оон аңгыда кажан бо ном чырыкче үнген соонда, дыка хөй сыр танывазым-даа кижилер, таныырым-даа кижилер, хөй-хөй санныг өөреникчилерим-даа болза, ону номчаан туткан улустардан хөлчок-ла ындыг эки сөстерни дыңнап, үнелеп, мээң бодумнуң-даа үе-чергем кижилер болза, бо хире узун аздай-даа берген болзумза, дыка-ла хөй чүвени билбейн чораан-дыр мен. Силерниң номуңарны номчааш, черле элээн хөй чүвени билип алдым. Уруг-дарыымга база дамчыдар мен деп, мындыг янзылыг сөстерни кижээ чугаалаарга, бо кижиге дээрге хөлчок черле канчаар-даа чок, кандыг-даа шаңналдан артык улуг үнелел ол болу бээр чүве-дир. Ынчангаш ам мен орта чалгынанып, черле ам бо шынап-ла оон ыңай-даа черле адыр ам бо бодумда ам бар-ла бүгү чүвени мынчаар арттырайн деп бодап чоруур мен аан. Ам бо номнуң эгезинде база бижип турар мен. Бистер болза ам бо чон аразында чоруур хоочуннар боттарывыс канчаар-даа чок ындыг дыка хөй харын ам бо дыка хөй ындыг үениң дургузунда ам чурттап келген болгаш, бистерде шынап-ла ындыг дуржулга деп чүве болза ам черле ынчаш ам көдүрбээн хөнээ чок, көрбээн чүвези чок деп тыва улустуң бо үлегер домаа ам дорту-ла биске хамааржы бээр аан. Ам ылаңгыя мен бо 80 арттың кырында үнүп келген турарым бо-дур ийин, бо 2023 чылда. Ам ынчангаш мен ам бо шала улгады берген кижилер болза ам элээн андыг далаш сеткилдиг болур. Чүге дээрге ам чүү-даа чүве мөңге эвес болгай бо делегейде. Ынчангаш ам кандыг-даа чүве болза үелиг болур. Ынчаар орта мен ам номнуң эгезинде бижип турарым болза база, ам бистерниң бо номнуң ады-даа болза «Ак баштыгларның алдын үжези» деп турар. Ам шынап-ла бистиң бо алдын үжевисти үжеңер, чиндиңер, ол, в общем, таныжыңар, дамчыдыңар дээн уткалыг. Шак мындыг хевир-биле болза бо ном болза бижиттинип турар. Ам оон аңгыда чүл дээрге, ам бис шынап-ла харын ам далаш сеткилдиг бис деп чүве база шын. Ам улуг кижилерниң ол ындыг далаш сеткилин аныяк өскен арай чедир билбейн чоруур боор. Ам шынап-ла шак мындыг кижилер чурттап чораан үеде ону ам черле кончуг ынчаар үнелеп, бо бүгүнү болза черле арттырар деп мынчаар ол планнап турары болза кончуг шын-дыр, бо национал школаның деп мынчап база билип турар кижи-дир мен. Ам чүге дээрге ам кандыг-даа чүве мөңге эвес болганда, шынап-ла бистиң алдын үжевистиң ам уургайлаттынып каар болгай. Ам кажан үези кээрге аан. Ам ынчангаш ам шынап-ла мындыг кижилер чорда бо бүгүнү алыр деп, мындыг шиитпирни үндүргени черле кончуг шын деп бодаар-дыр мен. Мындыг, ам ынчангаш ам мен ам бо баштайгы бо чугаамны болза ам, бо номнуң-даа эгезинде Кижиниң өскен-төрээн уязы, мен бодумнуң ол өскен-төрээн уямдан черле эгелеп көрейн. Ол уям дээрге-ле мээң ол өскен-төрээн 12 баштыг, алды ханалыг кидис өгге болза өскен-төрээн кижи-дир мен. Ам ынчаарга бо мында болза база бо өгнүң болза, тыва өгнүң македи бо мында, бо салып алган орарым бо-дур. База дуңмам уругнуң меңээ берген белээ чүве, Алдынай Сургул-ооловна деп эмчи дуңмамның белекке бергени. Ам ынчаар оттан бо өг дээрге шуут кайгамчык тыва кижиниң өө. Ам бо өг дээрге ам шуут ана мынчаар алырга бөмбүрзек. Ам боду, бо өгнүң боду болза ам иштики-даа, даштыкы-даа тургузуу бир янзы кайгамчык бооп турар. Ам ынчап кээрге ам чамдык улустар бо черле ынчаш алызындан бо өг деп чүве черле канчап тыптып келген чүвел аан деп. Ам мындыг янзылыг айтырыглар база ам улус ону иштинде бодап-даа чоруур, аныяк өскенге-даа болза. Ам борта хамаарыштыр ындыг ана тоолчургу чугаа бар, ону бижип-даа каан. Ам ол ону арай ол номнуң адын сагынмайн тур мен. Ам анда бижип турары ындыг шей. Ам бир ындыг боду болза караң көрнүр ындыг хам кижи, ол караң көрнүр хам хирезинде-ле ол кижи болза канчаар-даа чок кончуг ус-шевер кижи турган кижи-дир. Ам ол кижини хек-хенертен ол Курбусту хаан келдирти берген. Ам Курбусту хаан келдирткен чылдагааны кара чаңгыс уруу болза канчаар-даа чок салгадап бергедеп аараан. Ам оон соонда ам бир эвес сен ам мээң бо уруумну эттиндирип эмнеп каар болзуңза, шуут малдың ортузундан малды бээр мен, эттиң ортузундан этти бээр мен, күзээниңни-ле күүседир мен деп шак мынча дээр болган. Ам оон ынча дээрге ам ол кижи чеде бергештиң бир кайгаан чүвези болза, ол анда ол үстүү оранга Курбусту хаанның ол өдээнге барып төк дээш дүшкеш чеде бээрге, шупту ындыг борбак-борбак, андыг чурттаар борбак кидис, ындыг ак кидистен шыпаан чурттаар черлерли болган. Ам оларын болза өглер деп турар. Ам ол өгнүң иштинче кире бергештиң ол кижи болза кайгап каан-дыр шуут. Бо черле кандыг кончуг мындыг эки, мындыг дең бол чурттаар оран-сава боор деп. Ам оон ол-ла бүгү чүвени ол хире дең бол Курбусту хаанның уруун болза эмнеп каан, ол уруг болза эттинген. Ам ынчаар орта, че, ам чүнү алыр сен деп айтырып кээр орта, ам дең бол хам оргаш чугаалаан-дыр ам: меңээ черле чүү-даа херек чок, чаңгыс-ла бо силерниң бо черле чурттап турар оран-саваңарны черле кайгап ханмас кижи-дир мен. Ам бистиң ам черде кижилер дээрге чадырларда чурттап чоруур болгай бис. Тос чадыр, чөвүрээ чадыр, алгы чадыр дээш-ле, ам шупту бо үениң аай-аайы-биле шак ынчалдыр ана чадырларда чурттап чоруур бис. Ам ынчангаштың черле бо силерниң оран-саваңардан черле кайгап тур мен. Ам ону-даа черле кончуг алыксаар кижи-дир мен дээрге, ам та чүге-ле чүве ол ам Курбусту хаан хорадай берген. Чок, бо кандыг кончуг мындыг артында кижиниң ол чурттап орар оран-савазын-даа чүвелеп турар. Че, ындыг-дыр че. Ам мындыг болза дээн соонда, ынаар ханда холун чаңгаан соонда-ла ана диңмит эвес диңмит, чаңныг эвес чаңныг ышкаш чүве кызаң айнып келген соонда, ам дең бол ол хамны болза ам чер кырынче дүжүрүп бадырыпкан. Ам оон ам ол дүжүп бадып келгештиң, ам ол шупту караанда көрүп алган болгаш, ам ол кижи бо мындыг ол борбак өгнү болза кылып каан мындыг чүве-дир. Оон эгелээш-ле ам шак мындыг бистер ам бо тывалар бо боттарывыс болза өглүг, ам шак мынчан чурттап эгелээн мындыг улус-тур бис. Ам оон аңгыда ам бо өгге хамаарыштыр ам бистиң шаанда тывалар болза ам бо дыка хөй ындыг база хоруглуг ужурлар база турган. Ам өгге кирип келгештиң, дең бол өг ханазы ооргалавас дээр. Ам чүге деп, чүге дээрге шаанда ам ол өгге чок болган кижини үндүрерде эр улустар чүъгү адаанга туруп алгаштың, ханаже ооргалай туруп алгаш, ол хананы болза өрү көдүрерге, ам чок болган кижини ол хананың адаандан үндүрер турган чүве-дир. Ам даштында кижилер манап турар, оон шырга кырынга каггаш, ам ол шыргазы-биле катай аппарып, черже сөөртүп кааптар мындыг турган. Ол ам ол аргалыг-ла болза, черле хана, өг ханазы кажан-даа ооргалавас дээр. Мындыг. Ам оон соонда база бир ындыг ол Ынчанмас деп турар ужур болза, ам ол кады-кожа, шаанда тывалар ам кады-кожа чурттап чораан. Ам ынчап кээрге, ол кады-кожа чурттап чораан улустуң аразындан ам бир херээжен кижи, ишти херээжен кижи божуп, чиигеп алган болза, алгаштың, ам оон кожазында өг-даа кылаштап олурар. Олурарга, ол өг тургаштың, өг анаа-ла сириңейни бээр аан. Ол өг сириңейни бергештиң, аа-бокта ол ишти кырны хозап калган амыргын-моол ышкаш кижи кылаштап олур. Шымдадыңар, дүргедеңер, бо кижини ашкарыңар, чемгериңер деп-ле тевидеп эгелээр чүве ышкажыл. Ам ынчангаш тыва ол караа чырып, божуп, чиигеп алган херээжен кижи өгге кирип кээрге, ол кижини аяк сунмайн, ашкарбайн, чемгербейн, черле үндүрбес ужурлуг чүве-дир. Ынчанмас, ол кижини яап-ла тоттурар, бээр чүве болза бээр, ындыг турган шей бистиң тыва чонувус. Мындыг. Ам оон аңгыда бо өгге болза ам дем ол өгнүң иштинге чүъктү кончуг таптыг чыыр турган. Ам чүък дээрге-ле колдуунда ам өгнүң, дем ол кирип кээрге-ле өгнүң солагай талазынга турар. Ам ол чүъктү шевергин чыыр дээр. Чүге дээрге чүък болза өгнүң база бир көрүштүг чери болур. А бир эвес ам ол чыып каан чүък аңдарлып кээп дүжүп турар болза, ол дээрге кончуг багай, кандыг-бир чүвениң дем ол багай чүве оштап турар дээр. Ынчанмас, ол чүъктү болза кончуг чараштыр чыыр деп. Ам шак ынчалдыр болза база чугаалаар боор чүве-дир. Ам ынчаарга ам бо өгнүң, ам өгнүң бо ужуру болза кандыг чүве дийин, ам бо шынап өгде ам дем ол соңга чок-ла болгай. Ам ынчангаш ам кажан өгге чедип келген аалчы кижи яап-ла өгже кирерде ам медээлеп кирип кээр. Даштыгаа келгеш, ол боду ында чөдүрүп, кышкы үеде болза ам ол дем бодунуң кымчызы-биле азы бир шыпкыыш-биле бодунуң идиин хактап, ол иштинде, ол өгде, өг иштинде орар улустарга медээни берип кирип кээр дийин. Ынчангаш ам эр кижи болза ам өгже кирериниң мурнунда ол курунда азынган бижээн яап-ла ол халайтыры бадырып аар. Ам чүге ынчаарыл? Ам чүге дээрге ам мен ам силер-биле болза анаа тайбың чугаа кылып келдим. Силерде кандыг-даа өжээним чок деп чүвени ам ийе ол анаа ыыттавайн кылып каан ол кылдыныглар-ла херечилеп турар боор чүве-дир. Мындыг. Ам ынчангаш ам бо өгнү болза ам тыва кижи колдуунда-ла кезээде чөөн чүкче, хүн үнер чүкче көрүндүр тигер чораан. Ам бир эвес ам ол чаңчылды өскертиптер болза, ам ол шаанда ам ындыг шак деп чүве чок, телефон деп чүве чок, ындыг анаа белен көрүптер чүве-даа чок. Тыва кижи болза оран-таңдызының, бо оран-делегейиниң дуу айже көрүп, колдуунда-ла ай биле хүнче көрүп чорааштың, шак ынчаар үе-шакты болза тодарадып чораан. Ам ынчангаш ам өгнү бир эвес ам ындыг өске чүкче көрүндүр типтер болза, ам ол өгнүң ол дем ол ажыл-агый кылыр чуруму болза үрели бээр аан. Ам ол эртен даң бажындан ам хүн болза ынаа бажынга дээп эгелээр. Ам ол дээрге ам 7 шак үези болу бээр. Ам ооң соонда хананың ортузунга, ынааның ортузунга баар. Оон ол хана бажынга баар дээш-ле. Ам ол үелерде болза колдуунда хой-хайны болза үндүрүп эгелээр. Че, ам оон ынчангаш ам черге хой кадарып чорааштың, кижи ам ындыг бичии ындыг тырыкыны шыйып алгаш, ам ол өөнүң иштин кижи ындыг чуруптар боор чүве. Ийе, ону чуруй соп алгаштың, ортузунга бир ындыг чиңге терезини сыккаш, ортузунга кадаптар. Ону кадап алгаш, ам ооң хөлегези кайда барган болдур? Ам көөрүңге, дуу ам-даа аптарааларда турар болза, чок, ам хойну киирери ам-даа элек. Ам яап-ла хойну болза шала улуг дүъш чорда, орун бажында сыртык дужунга, сыртык дужун бичии эртип чорда, ам чедире, ам аалче хойну киириптериңге, ада-иең сени аттыг дем ол мактаар, мындыг. Ам ынчангаш ам бо хүн дуртунуң календары база бо өгден, өгнүң ол хамык дем ол хүнүң канчаар эргилери-биле шак ынчалдыр база чоруп турган. Ам мен шынап ол бүгүнү дөгере чурттап эрткен кижи-дир мен. Ам мындыг. Ам ынчангаш ам оон ам өгнү болза ам кайы хамаан чок, өг иштин кайы хамаан чок солуй салбас. Колдуунда ам өгнүң олурар черлери болза, билдингир, ам кирип кээрге, ам солагай талакы чүък баар болза, колдуунда ол аалчы келген кижилерниң олурар чери боор. А дөр бажынга колдуунда өгнүң эр ээзи база уруглары. А ол орун баарынга колдуунда-ла өгнүң херээжен ээзи, авазы, чүге дээрге ол авазының чанында ында аъш-чем кылыр элгүүрге, ол хамык чүүлдери база ында турар болгаш. Ам ол өгнүң оң талазында ол элгүүрге баары, ол ынчаар ол ийи оруннуң баары, ол болза ам колдуунда-ла херээжен кижиниң ол олурар чери ол болуп турар. Ам оон аңгыда харын ам бо өгге ам бир эвес ам анаа хеп-хенертен өг, анаа-ла турган өгнү, өг болза бичии шыгырт кайнып, өг дагжай бээр болза, ол база ам багай медээни оштап турар деп баар. Ам ону ындыг таварылгада канчаарыл дээрге, ам ынчан ам тускай бо салым-чаяанныг, ийи көрнүр кижилерни чалап, ам ол өөнге болза черле албан бир кандыг-бир ындыг камгалал чүведен болза кылдыртыр апаар. Ам ол чүге өг шыгырт кайны бээр деп чүвениң дем эгезинде чугаалааным, ам ол чок кижини шаанда тывалар ам эжиктен үндүрбес, ол хана адаандан үндүрер чораан. Ам кажан өгнү ол эр улус көдүрүп турда, ханалар яап-ла шыгырт кылдыр дагжай бээр. Ам ынчангаш ам анаа турган өг дагжай бээр болза, ол ам багай чүвени оштап турар деп турар ол болур чүве-дир. Ам ооң соонда кажан ам бир эвес ам дуу кандыг-бир кижи ол өгнүң кандыг-бир кежигүнүн ылаңгыя өгнүң ээлериниң кайы-бирээзи Кызыл тустап чоруй барган болза, ынчан ам өгнүң ол оруннуң туружун өскертир салыр турган. Ам оң талазынга турган орунну кезек када солагай талазында база салыр апаар. Ам чогул-ла болза, харын ол хамык хонук, хамык чүвезин эрттирген соонда ол чурттан өскээр көжер, база-ла дем салым-чаяанныг кижилерден болза, ол бүгүнү база билип алыр мындыг чораан. Ам чүге дээрге ол кижиниң дем бол ам сүнезинин куюлдурар деп турары ол болур деп, мынчаар болза чугаалап чоруур чораан. А мен ам бо-ла бүгү чүвени ам бодумнуң авамдан, оон авамның ачазы кырган-ачамдан, ана бичиимден тура-ла мынчаар дыңнап өскен мындыг кижи-дир мен ийин. Дагы ам ол өгге хамаарыштыр ам колдуунда өг иштиниң херекселдери дээрге ам аптараалар. Аптараа дээрге ам дөр бажында ол кончуг хүндүткелдиг херексел ол. Ол өгнүң херекселинде, эт-севинде кончуг хүндүткелдиг болур. Ам аптарааны, аптараа дем бол арны шокарлавас дээр. Ол багай, хоржак, ам хомудай бээр. Оон ол аптарааның кырынга болза, ам бурганнарын болза чалап олуртуп аар, орта ам дем ол чула чалазын кыпсып салып турар боор. Ындыг чүдүлгелиг өглер, ам черле аптараа дээрге ам кирип кээрге-ле, ам ол эң-не каракка көскү чер аптараа болур. Ам оон аңгыда дем бол аптараа биле орун аразында үзүк бар. Ам ол үзүкке колдуунда эр кижиниң хер-херексел, орта бижек болгаш ол-ла бүгү-ле дем бол оттук-бижээ, ол ханада болза азып каан турар. Оон ол кижиниң дем ол кедер хевин харын ам колдуунда аптараада шыйжап каан турар боор, мындыг чүве. Ам ооң бертинге болза орун турар, ам оруннуң колдуунда эң-не кончуг чүве тывалар болза узун сыртыктыг чораан, а ол сыртыктың арнын болза кончуг чараш кылдыр каастап кылып каар мындыг чораан. Ам ынчап кээрге ол сыртык дээрге база бир ындыг хөлчок солун, ол сыртыктың иштинге уругларның бичиилээн идик-хевин даурта сугаар, оон аңгыда ам бо уруг-дарыгның хирнин болза шыйжаар. Ол орта таптыг кончуг ынчалдыр кончуг таптыг шыгжап каар, артында дизип каар улуг оглунуң, ооң адаан, ооң адаа дээш ынчап чоруй баар. Оон чок болза ол оруннуң таптыг-ла бичии сыртык дужунуң бертии талазынга ол уруг кавайын азып каан боор. Ам ол уруг кавайының эңмек деп чүвезинге ол чамдыкта ол уругнуң хирнин база ында азып каан боор кезек када. Харын ам хөлчок чараш ындыг бичии ындыг торгу ындыг мындыг чүведен, бичии ындыг чүвени даарааштың, ам ону ында база азып каан, ол дээрге база камгалал боор хөлчок улуг. Ам кажан бир ол өгнүң эр ээзи азы херээжен ээзи ам чер чоруур деп барган болза, ол ынчан ам ол эр кижи бодунуң кандыг-бир херекселин өөнге арттырып каар турган. Ам ол дээрге-ле мен ам шуут ырадыр чорбадым, дедир өөм чээп кээр мен деп. Ынча деп чугаала, ынча деп дээн ол болур дээр. Кандыг-бир бодунуң азы болза оттуунуң дажының бирээзин ол хаг-биле дашты колдуунда-ла ынчаан артырып каар. Ам ону болза өгнүң херээжен ээзи база шыгжап каар турган. Ам оон аңгыда бир эвес ам херээжен кижи чер чоруптар болза, боду ол бодунуң хачызын орнунуң кырынга болза салып каар. Мындыг турган база, мен ам дораан чедип кээр мен, ырадыр чорбадым деп, база-ла ол мен чогумда бо өөмнү камгалап тур, кадагалап тур дээн утказы болза ындыг болуп турар. Мындыг, ам ынчангаш ам бо өг талазы-биле ам оон соонда база бир чугаалап калыксап турар чүвем, бо тыва өгге борбак, шак бо мындыг борбак тыва өгге чурттап чораан тыва кижилерде мээң өгбелеримден безин ам черле ындыг ол кудазын эрттиргеш, амыдырап чурттааш, хөй ажы-төлдүг, олардан чарлы берген деп кижилер черле дыңнап көрбээн чүве-дир кижи. Ам бо шагда дээрге шуут бо аныяк өскенниң чарлып турары шуут кайгамчык апарган. Ам бо өгнүң хевир тургузуу, бо борбак боду кайгамчыктыг боор чүве дийин мында, ам ооң дем агаары, харын орустап чугаалаар, аура деп. Ам бо чүүлү болза, черле ол кижи бүрүзүнүң сеткил-сагыжын чаңгыс аайлап, бот-боттарын кээргежип, бот-боттарынга дузалажып, ам бот-боттарын черле канчаар-даа аажок үнелеп билир болуп турар аан, борбак өг аан. А мээң авамның ачазының ачазы деп кижи-дир, Куулар Хувутту деп кижи-дир. А ол кижи болза дөрт ажы-төлдүг чораан. Эң улуг оглу Куулар Таңгыт Хувутту оглу 12 ажы-төлдүг. А ооң адаа ол мээң кырган-ачам болур Куулар Шожулчап Хувутту оглу деп кижи болза ам беш ажы-төлдүг чораан. Ам ооң ол дем ол кырган-ававыс кижи болза ам, ам ол Апылдак деп, Хомушку Апылдак деп кижи чораан-дыр. Ам көрүңер даан, ам база-ла эңдер ажы-төлдүг болустар ам шак-ла ынчалдыр. Ол бистиң ол эң улуг ол өгбе кырган-ачавыс, ол Куулар Ховутту деп кижи. Ол өөнүң ишти-биле кады бирээзи 96 харлаан, а бирээзи 98 харлаан-дыр. Ам сөөлзүредир шынап-ла чөнүй берген дээр. Боттары мырыңай ана сайзанактап ойнап орар апарган дээр. Ол бир чүвени ана ёзулуг-ла бичии уруглар ышкаш былаажып орар дээр. Бо мээң ойнаар кызым-дыр, чоп алдың дээш былаажып орар апарган. Ам оон чоорт ам бир кайгамчык чүве ол, баштай ол кырган-ачавыс чок болган-дыр. Ам оон чок боорга, дем бирээзи келгеш: «Че, тур че, ойнаалы че» дээрге, турбаска, ам сыйбы: «Ой, чой барган сен бе? Ам ол канчаарың ол, чоп, ам мен канчаар мен?» – деп, хөлчок кезек ыглаан дээр. Оон 7 хонук дургузунда ол бирээзи база шак ынчалдыр чой барган. Мындыг, шак мындыг төөгү бар ол. Ол мээң ол кырган-ачамның ада-иези-дир ол. Ам оон көрүңер даан, ам ол бо борбак өгге чурттап чораан кижилерден ам черле андыг чарлы берген деп кижилер черле чок чүве дийин. Черле кижи дыңнап-даа көрбээн аан. Бистиң ол улуг Биче Аянгатыга черле мээң бо билип кээримге, черле ол улустар чарлы берген, ол эр кижи уруг-дарыын, ол өөнүң иштин каапкаш чой барган деп-даа чүве дыңнап көрбээн мен. Ол херээжен-даа кижи уруг-дарыын каапкаш халып чой барган деп-даа чүве дыңнап көрбээн кижи-дир мен. Ам ынчангаш ам черле бо сөөлгү үеде харын бо чамдык аныяк өскен бистиң тыва чонувустуң ол аныяктары болза бо тыва өгнү сонуургап, ону боттары болза база кылып ап, ол өгге ынчаар ол чурттап турары черле кайгамчык, кончуг-даа черле хөлчок эки-дир деп мынчаар билир чордум. Мен ам бо аграрлыг лицейге ажылдап тургаштың, ол лицейге ам 8 чыл ажылдадым. Ажылдап тургаш, оон бо көдээ ажыл-агый министерствозу биске база ындыг өгнү болза берген, чүге дээрге бис ам ол дем ол чурт шинчилел музейин тургускан кижи мен орта. Көдээ ажыл-агыйга тураскаадып тургустунган. Оон олар ол ажыдыышкынга келгештиң хөлчок база өөрээн, ынчангаш ам бистерге белек кылдыр ол тыва өгнү болза берген. Ам ол аграрлыг лицейде ол өг, ол музейниң уланчызы ында ол хериминиң иштинде тип каан турар, кидизинден өрү алзы берген. Ам оон кажан кичээлдер эрттирип тургаш, мен уругларны, ам уругларны ана ол бодум музейимге ол кичээл эрттиреримге, уруглар: «Башкы, дашын ол өөвүске бараалыңар даан» деп, шуут дилей бээрлер. Оон өгге баргаш, ол ам ол эжикти ажыдарымга база, ам эжикти ажытпаңар, башкы, бо хевээр мынчаар орарывыс эки чүве-дир. Бис шуут бир өске черде келдивис. Шуут өске делегейде келген-биле дөмей-дир бис дээш, уругларның ол чугаазын безин мен шуут кайгап ханмас чораан мен. Ол өгге келгештиң шупту олурупкаш, шак ынчаар ол кичээливисте болза, мен ам улусчу ужурлар башкылап турган мен ынчан. Мындыг. Дагы ам бо өг талазы-биле ам оон ам чүү, харын ам бо-ла-дыр-ла, баштай харын бо чурттаар бо өг талазын черле харын ам ынчаар чугаалап каайн деп бодаан мен. Ам черле аргалыг-ла болза, өгнү черле мынчалдыр ол кылып ап, орта чурттап, орта уруг-дарыыңны өөредип, ам өг дугайында тывызыктар дээри шуут кайгамчык хөй-ле болгай. Шуут өг ишти шупту куртук. Ам ол көрүңер даан, ам ол шуут, ам ол дээрге база ол өг иштинде хамык кижилерни чугаалап турар, үне калбаң, кире калбаң дээш, ам артында адаң чудуруун арны болур дээш. Чаа, ам мында дээри шуут ана бо өгнүң ана хараачазындан эгелээш, ана шупту-шупту бо доозазы шупту тывызыкче кире берген. Төгере тывызык, өгнүң эдилелдери база ындыг, шупту тывызыктарже кире берген. Мындыг.